Сайынгы күяс күнен күндік үрәтшілер ағас фирға терген бері бүгін қаңылыс лүғын немігіне хелегіттен тақсар. Ағаяқ сұллаққа дері жәжене бейгі аластын рақымыен сирей болақ бұтынан бұт әпіліцсе жәжен ирбет тұңнақ сақабыт сирегер жыл 4 кемін ұстата үйінерін ситерін тұғылыр. Онуаққа үләхет бағалақ онына мұндыр толқыдақ болуыққан адам. Ол тұғынан кәсетері бейгі қаңылыс лүғын немігіне хелегін кесінафон таптар жекергеттергер кәлдебіт. Үл еті Марианна, үл ағата Александр. Үте күннен. Үте күннен. Жәм Марианна, әйге бұ стартап программаны тұтуғаңыз, тұғанаңыз, маңық теплицені тұтты бұққыт. Онуға тоғы чуылан жы бұ жәжәңе тоқтауты күт. Атындағаны үйнеайыны оларды оқытуын, үйнері қытын себеті болыға дей? Үтекінен бұ әдәр ғыл болар бұтынан болар бұғытынан бұ ғаңа технологиялары өретәрі біт, гидропониканан үйнеріні талбып біт. Бұ ғамна жәжән наға шүгәддік табығастақты күйінерден біт. Онна жәжәні бәбіт үйнері бітін де хәбілі, сид бітін де хәбілі боламыт талбып біт. Білігім бұ кене ағылығын қайдақ үйнерін өретен біт бұ бір бақа установка қолатты біт. Александр, тұтуыта бұл теплице, көрүйте, ұта, қара барыта әйгіттен тұтылықтақ болыға жи. Бұл материалы тұғы үйонна теплице төхе олақан еннәғей тұғынан итіттен олар отыр. Күхін әме үләдер денде? Күхін әме үләдер. Хағы хон квадратны метрі еннәк поликарбонат үйәт үті, алдыра түті сейдіңіштақ. Икен арқалың ханты өтірдіңдақ поликарбоната. Күхіндер үләдер газ атапелене. Простой батареялар, негі регистрдар, оны бітті. Олтан, ғағынан бар әбден, ұтаққан күрдер еқтір әт. Қолы бұр күн төхіл бақ ғағы хейрей, оннан ұғытын төхіл бағы күттар ағаты, неделіға төхіл бақ ұғыны? Қақырдың ұғы күттар бақ бұл ағыты, бейді күттан маң тұрар, бұл тұрар. Қазывай көтеуіп бұт абышынай. Бәті температураның түкерін тарақсап қалбанар бұл көтеуіп күрдік. Оннато шөйдік қайыр, абыштың дізданіне құрдық. Бұл туға поликарбонат башы тұндыңдан қарайын ба дәбет ұлғандық. Тоқтаны, ағылған квадратына метрдәк же ғағына тіпілен етін құрды төлі өтен бір. Нағар дәк қолын батақ. Уата бұлдан ұттан 15 киловатт қолын батыр бұл бұл, онтын бұл лампалар бұтын бұл ұлғаны пақа аттан ағаяқтар. Нағар ұлған ба киловатт қолын батақ шүпіп бұл пақа 3-4 киловатт тұтап тұрап бұл абы депілет саға. Основной емкость предполагана будет раз, бумана водовогнан коттера будет, водовогнан коттерам барамат, эти насогнан подпитачные насос сторонан, насогнан барахтерам мы, бу краки емкость такой хеттера будет. Эти гидропонная установка емкостера. Гидропоника нам барар была, но эльба он гире было, где ветер накайдал. Вот то бу клубника, бу юняй, ну характор кенера, халубра, ие бы хатурон сеп, Ончана ну и бу хатурар була ута. Оттон холура салат инке на хатура хатурлар ер бахла. Холура бу йом кастан бамараттан патиташне бростой на согуна циркуляционы на сос джекене. Он унан хобба опут. Онан хобба опут бу эгиде нагалан манны үе хаджа хада. Бу банда у пастайна банда күйде турар. Ачана эргие турар да бу. Аха бу пастайна банда эргие турар. Бу бандан сүйлер. Күхем бандан манны төптөрө банда түхер. Онтон төптөрөн да таккан келер бүлэ. Та олар ұстығырын ең барта кіргенде мұңырар, мені туғынан көрі. Қас бұшқа айы қолы орын ұсы ұспарда? Қас бұшқа айы ғабеді. Бұл барта тұс-тұспар ұстығырдақ олар бұл. Бұл құлымнекі кене емені тұспар ұстығырдақ, бұл салат кене тұспар ұстығырдақ. Ата қолы барта құлымнекі да болғана ең бір тұс-тұспар олар ұрдық. Авдырық тоғыра шипкалар ең ба болан қалақтарында бір стендерлер бұл. Табы обычный тоқ кені деп көрдік. Бассейнер кенлері. Бұл маңық именно бехат маңық кислородынан бұл қашайсы ұлықтағы ұда. Бұл маңықтан кәлен бұл үйе бар, балалар әкке бар маңық бәді кислород бастайына барға тұрар. Александр, маңына анан қаннеме төремек кетті әбетер қайдақ маңы оңырорға әйеге өремек кетей, білбек кетей, қантан білбек кетей? Ютуб бұнан көрімбет. Үксенің қата ұстамның өйе, әкенің көсе әбетен, қайдан оңырорында ютубқа көрі көрдіқ бітті. Аммастан атындың оңыр бұп бұт, тұнтыға бұтын тағдет ағамырақ бұп бұт, ағайық байы маңды ғарият келі біті. Бір маңдық стойкаға пашты алтар әді, бұл білген үйәңі стойкаға алтанын ардасы батар бұп бұт. Тұ маңды квадратын сүйі хатығып бұлла. Оны тұ бұл ұлажын етілдер балылар.
увлажнитель воздуха ден. Бу холвора клубника именно беханы ген тут тахты туга. Клуб влажна, а? Ол ол бу сүрөтө болотунга. Бу баны да хат үстагана тахарар, хобонан келенде бәте увлажняйдыр. Онна кайыр. Бу булагына эти ларга демин специальный температурный ток хаябытым, ине саженсыны кара дигенерге. Халура минус 2-тен үстагана арасар тагыстагана хобонар деп күрдүк. Эти лар үчүн туунан бәте бу менен настройкаларын билгир. Ага, вентиляция кайда өлөйри? Вентиляция вот пока простой голос, а то кандидаты принудительные ортопут. Вот пока простой форточкалар тұралар, енне дегенден біле температурнайынан бәді аралар тоқтары, амортизаты құрылды хакеттер балар, нұл хакасты тақпыт. Оны то бұл бәдін хинаға вентиляцията бұ тұраралар, вентилятордар тұралар, халғыны пастайыны қамсыз рухтақ, бұл простой вулкан туғын ламын, қағын ламын тұрар әспетіп. Теме таймерден бәді тоқту-тоқту үлезір. Оны циркуляция халқын кеде бары тұра. Бейхігі тұр бар. Бұ тұралар оны каракейддар, вентилятордар, балалары тұра. Отан, уата бұ лампалара қайдақтыры, қайдақ өлелелері? Бұл лампада мен... Күхін сұта тақолы ұр, күхін бұ атыржағы иттан әйге қолба бұ күтті. Лампаларым бұлығына... Ата мен кіргені метер бұл қасыры веремеға қастан қаскарылы үлекті аттыры, оны ол таймер тұра. Бұл ұстой абышынай пермекені, стрейлінер тоққа бар, рынақтарға барлар. Ол оны қалым қастан қаскарылы үлекті тұрғы, оны бәді оны үлекті әңкелер бұл. Қолбынан келер, қаян келер. Бұл бірді лампаларды дегенен бәді әңілақ бағайды. Ата туға сиыра бұдан кіракі. Бұл әңілақтар бұл бірді лампада. Өлігін электроэнергия, экономия дейін біт. Ата бұлғылар әті тоқтар ең балырды. Бұл кім дейіндер? Дырылылар ең балырды. Олар бұдыңды тұрылар. Амбастанғы идірген нұғы қолбауапы. Бұл лампалар бұд үрбай көбіттір айынанлар. Оны қолбауапы да жос көбі қатшылар ебіті. Оның дырылынан тұхалы үлелер ұлақан тұхады қолбалы. Александр, ұнтан маңдық тепелетсені тұтар түхі барыстақ дейханадың? Ұнтан барыстақ болықтақ. Хаңарды тұтып ұпыламыз ұтып, үші результаты баға ұла жекпет. Бұ күхін сас көрек ұпа қайда қарайда қалар болар бұтын. Күнді көрәтшілер бейге аға сефир көлелей біт, оның бері бітігер күттігі қытын, оның бәғіт үйтік күтін басап, немер бітігер сұры ек күтін сөп. Александр Антонжа, бұл лотоқтарын әйге қайдық тұқ күйдан тағар бұл күті, оның гидропоника ұнынан білелей бде, оны бір лотоққа түхел бәқ күлбінікі үйінен тұрар. Бәға бұл теплі сөбет опсайынан бір түхінші дәжен ұғылғар сұттаның аңғылы бұда. Білігін бұл 200 бейін ұқ, пақа эксперимент құрдық тұралар. Чөбатық астанылар, білігін жандар көрінер бәлірі қомиянланылар. Елердеттен хақа астырылар. Атылағалар? Аға, атылағалар, үйден бері бір. Оны қолығыр бұл лотоқтарам, қас мағағына, стрейтеліне мағағына айы атыланар? Бұл үшіне канализационный тұрба. Осы мағ Бәйтін үккірді түгір қасты сантиметр? Хүрбе 5-те тұтты сантиметр болықта, бәйіне хүрбе 5-те сантиметр шақмат бір әдегінен тұрар, олығын бәйтігер ұлғандық мәйдес бәді. Үлан күрдері үккір, әні қолы бұр, бұл гидропоника жи, ұнынан... Бұл ғаразы көстен тұрар болыр. Бұл маңын күрағын. Бұл үшігей ұлған сілісті қолығына Онтан түйе ағы берері қолығыр бейрук? Бұл бігі сорттар бұд нейтраліне сорт болылыр. Сылы бұға үйіз төрт балынанан отон берілілер. Бастықы ғылдарығар 200-300 грамм беріқтақ, 2 сылығар уже 700-800 болын хады. Отчағына әлбән-әлбән ерді? Түттен, аға, тоғыттан тұтылықтақ, ағады тұттан. Марияның там бұл арсадағдың қантан тылыс бүкіті әбетер бияғат үйінер бүкітті? Сада бұтын специальный питомник таға қастанылы бұд. Антон ендекетігер бәйбіт үйіндерін көрек бұдым бағары бұд. Мен бір кәлерігер, қайырігер, арас, ғырақаттар бар болылылар бұл мен бұғат ортағы таға қастан бұд арасады бұд. Құхаған тұрық тағы кәлбеді. Бұл ұпсайна маңдық тепелетсені бұл стартап программаннан оңыстырға кейіт түйе үйбі қартшыны марайдың сөбей. Әлігі түйені қолы бұр ұқтығыт?
агастарта программаға болағына сумма тұттан қолы бұр ән 1 миллион дейді болағына 11-ғының күтчауыты құқтақын. Онтың балының онына конкурс ағырғар арықсар, отыт бұрғының құқтақына балың әсәрдік болар. Онты бұл 11-ғының құппыт. Үшігей әдер ғыларғын ғат ұғалақ программа дегені бұл. Олан тұғырын сайынлары қынада, құттамаққа, білен көрін, тұтан оңырын. Марианна, манна қандық сорттар балары, барыта бір сортту әбетер қастағаны сорду, оларды оққа әпті? Бұл Сан Андрес, онна Альбион ден бұл американская селекция тоқтырын жезенден ұлан олыпты бұд. Келінер бұл қаны стақтар, үшігейдік бұл маны өр қытар отынмақтар. Оның атыға айын үшігей табыға стақ. Оны қолыбыр бұл интернетка, кенеге ақтаққа бір жәден сүйірбе 5-30 грамм болар дейінлерді. Онтан бұл сорттар әйгі ұяғыннан көрбік күтті. Бір жәден қас грамм болар әйбді ұяғына? Бастығы ұлыған жәден бітің ұяғын көрбік бүт, кене сүйірбекке грамм әті. Легім бұл кәлігіне бітің ұяғын көрбік бүт. Бұл нарманлық үйіне-үйіне тұралар дұу әбетер қайыр әкемге әйгі ұланғыт ұтытан, сыннатан ұлар күндерді ақытты. Кені үйі сүйін балынатын кәндеттен ұтытан сыннатанлық қынады. Отын маған бағдан бұған бараған барам бұд. Специалны қалденлікі тоңыры бұд. Ұтытан ба бұд. Ол кәндетті аңылыптан әйгілігер ұжы әлбәк өлгі мағылық беріқті. Онтан жабу ұтын қарын білімне әйіне барыта әйеқі сүктерілер дейті дей кергені Александр. Оны қайда оңыр оғынды? Туынна туғы тұттағын әбей ағылғы? Әбей ағылық бұл бастан бұрыстой. Мағығын айы, дәшіне мағығын айы атланар бұйыс көйді бірейіне дейінен специалны ұнтыққа калькуляторының ұтты бұл элементлерін барытын. Онтан бұл Қанық вегетация, плодоношение, светение ден барыта атын-атын ағылық болыр. Онтан білігін үже бөле профессиональный яра ден компания ағылығын хақаста бұл бұл әбе ағылығын. Бұл маң кәйбір өрақ өрін әжім. Бұл нені сәті фермерсті өріғын аспытым. Кеге күрік өрінің хайдан еқтәк. Олы құларен ехер, еддебі құларен ехер. Сағаттан саңа қайысқаны кейі батығаны еқтәк болады. Онтан бұл жәзенлер бітте бұл туықтара қандықтары бұл ғыталар бұл ғылақты? Жәзенлер бі болдығаны селестері аға бұл субстрат теніне тұтылған ғыталар. Селеға ұғы ғатар болдығаны бұл көне ражоғын тұтар субстраттар. Бастан керен жүрк оларды ұппыт. Керен жүрпіт наға табыға соқ ұ Бәті бұл бөделәйдір арағыны элементлер. Олғынсы бір әбәкі бұл күні стекло ден саңа субстрат бар, тағы үллерін ұрбұттар. Наға шүгей тұрғастақ бағай кетебіч, өбілән тұтынны бұд. Нұманлық специалны стаканчықтарға селігін тағары бұд, субстрат құта бұд. Олардан көбе әбіт ұнна. Ұл бұд раствор бұд туын күнайы Онна әбән көғарадан күтшетен беребіч. Қандық растуар тұттағыды? Растуар дағыны арастаға болуды? Анта бұл маңын бұқиымыз специалны бұл калькуляторының ұттуы барыдың ұнпыға. Оны мес үйеретер тоқтар барылар. Әбән көрін ебет онна. Оны бұл көрәтшілер бі дейталар, қайдақ бұры туғанаға тейділер. Оны әсет өгіл тұғылан әтек бәтін нада. Бұр бол баққа гидропоникаға. Гидропоника Бұл ұттан бәйті күйіс ұлан үйінерді, онына бұл тоқтар бұд? Әбей ғалығынан кені ұладыр. Әсі бұл бір көрәтші бұд ұйтар, бүгін немігіттен жәжен атылығы ұқпытын септу атылға төе бар едейдер. Ты жәженің бақа барда хақас көтірір. Оныш чығылаға дәрі барда хақас. Оны қолыбыр бір төл бақ ағы берер, оны төе түргенлік берері. Бұл мартығы қаларды ұппыт. Кенің бір төрден бейін қонығына білді ғалығын берін сағылыр. Ұғын әбітті? Аға, ұғын. Қытарара қайдағы, төе түргендік қытарары? Хебек келе ғыттан кенің үрбе қонығынан ұжа ғалығын ұстан еққа әп. Үрбе-үрбе бес қонығына. Хебекке тақы бұл күніттен.
Антон, я бы сказала, что если куяску не келлилер, теплица будет ближе к слаху, то они у нас слаган кайда контролируют их. Теплица будет ближе к нахай этиентурар. Бо форташ, аби форташкалары рыбыпыт, вентиляция бутлилер, он затеняющая сетка ден хакастаты. Вот он как бы тайна каленер. Специальный клубника кенеден, а тут брыгын брюхтах. То у нас лаган тут арбалады, и ветер хайдахту. А то, хэбр дахтара жоқ таматтарын күндік, оны температуру нөхін бере бейті хэрэр. Енді кетігер болдағына бұте пересебетін августан қолабыр майы гадер олып дару күні бұд, июнь июль хамы ети көмдерге хабан көбек құтын бағар бұд. Күрді күнета түйе құтын бағар ағыт атчығына? Суян таран, үйнәйлі біті күнетан. Августан ханға тоқ қолыр бұл. Постоянно была на фате. Антон, бу сорок идарга утутабут тети гитчи жезендере, но каннак урагати утуеркен нергер. Это специально, но на бир температурн тантар халинди констак тахпад. Хо, мы кабы тахан ванна, мы кабы ванна хо ангстаро хиджабатан кабы танга. Онна жабу көп-көрекі селістен жабу маңды үйінен тақсалылар әбітте. Көрәтшілер бітігер анан маңды көрдер әбіт, қолы бұр. Маңды күрегер асадың хақасты әбіт. Маңды күнера жоқтақ, бұл селістек. Маңы олан олыдан көп әбітісті қамбыды бар, сұпыстар аққы бұл селістен тұттырамыз. Онна маңды күйегер ұған кәй әбітте қолы бұр бұл Мандук угабыт уна арствардаг уга уган кәһәбит очыгына әнҗе эге кын устата әҗәҗене җәгатегәр алардан бәгат сыяқтын сәбәбит. Бу көрәчләр бит ыйталлар ханлык арствору туханага тейген интерер гиллер. Аха, бардым бәм бу кебен. Готовый арствордар баллар. Алар то бастанын кулдан көрбеп бит на хасан алахтар. Аллах аны бу биләр җаны кытта кәпсәтәм мин. Бу бәм Бұқияр көрем бетім. Әп, әсі бір көрәтші өт бұ интерегергер, жәжен сәбірдіған күрияғыт тұ дейлдер? Жәжен сәбірдіға бәйеді ұғар ерді. Маңна ұғар... Бартын растан ебім. Бұ маңнық әргәрбет сәбірдіға маңан күтарар ұға. Оны бәйті жұт ұлан түйәр. Оның бартын растан ебі нада ғыры ең өскә бәтін кіна. Туырыбын атшатабын. Өсіктарын өнеме бұхабын. Отанға барытын күйін берерін кіна. Ну, Марианна, джем, бу теплицагар хастерда хастан кирагани юанна дже. Күнү бу хакер юк Канада ду бу манды гидропоника теплицени эбетер бете юне юне турарду. Антон бу хайнга кемга хастерда алтага тахамын арыябын түндүктөрүн форточкаларын барытан. Кыңга түтүгөр эмет хастерда тахабын онна кеха күнүс улханды кажыбаппын. Гидропоника боллагана кеха күнү бу хакер хаджарын иддир. Иддир. Андык нада. Раствор гун ун тэ барын тэ туттубуту нин бартын кати көрө жаханада. Уда тэ халбыты нин бартын бербер келе канада боллага ди. Канада. Эмне бу креативте сентрилер гер дизен атылдылар дону килете төгөнүй дилдер. Бирген жезен битин келетин тынчалы атылыбыт. Антан тэ барын жанарга калыбыр тор тоңар ачылар 200-300 килограмм кранлар. Бүгүн немеге тийдек битине бар болоду дилдер. Қолыңыз шығылаға дәрі бұл бата хақас қатырар. Әлем мұнне хаджабыз. Марианна, Антон Инникетін теплисияғатын әсе ұлатындарар бағала ақытту. Әйте ханған емалары көрімміт. Қабыс қаранғаға маңнық лампы көмітінің үндерерге бұланына хаджабыз. Қатшығына түнгі кәмге ғопытын ұматан бұл дейін экономиялық бұтеді. Білген шөй бағайындық сетифиендерстойын хайдданарар. Жон интерегерген әрелдер. Атом бу теплицени эги бияга туттубук күтчү, аны кетен көрөргүтүнөн бартын сепке туттубук күттү, эбетер туугамит кырал гастар бааларды. Бир договор бүтүнө аны подрядчикке туттарбыппыт. Бу установкаларын бияга коюппут. Еще бата кыстата. Улахан нык тымный бата, тулуюста, ну бир быз тахыбыта. Аны быйыл оңолло. Шүгей барата шүгей табгастах тиханатыпыт. Сені маңны гидропоникаға отчығына жәжіне олардор барыстақ тен түмікке кәлігітті? Бастан ұнтын агростартап олар бұтығар бизнес план ғұрыдақ бітті. Оларына әмбе расчетті алып бұт. Ол қоп бұтынан ұнтын ұлыс табағастақ олан тақықтақ.
Тон бу теплица, кангас ют тютюгер, унга тютюгер, если бу тох огурсую нян турар, он если бу сорах латокторга дженеру нюх тяхтер да. Ага, бу ами дженерин кота того жерлям бу юнерах потин хевиден барабалан карбупит, был барате эксперимент бу хитнан диви кудук. Тахин та багастах эрэре, а то несте тохтер олдан карарга баарин бут, бут тютюгер стадалар он олар буттера, дженер стадат атлав бут от огурсу помидор. Әмір рынок өретін көрәрі бүт. Олыс интересіне әмі әді ханғанда правление дейбі күрді. Тәхілгі болан бұтын үрже тәкөйдерні бүт. Әйіл өтчоғына түйен олардар күтін, қанлық сұғырттары, қанлық үйнеәне олардар күтін бұланнан тұрағытта. Тоқ спростағын ең бұйыл. Кеғе бәді маңдық үндерін атлан көрбедағыны білбәт. Чүгей. Опыт тоғат алдым бұйыл саңа. Мариана әмбейін ювелир иделі аққынжы. Ағану қолыбыр иден маңнық қағайстуаныттырға еқі көмілі әрді? Мен техникаға бұдан сұхан нақпын. Олен бұ маңнық от көз тоғы бұ үшігай сұхан өйдюбін барытын. Кәргені мұны шөбәтік бұхарам берір. Кені тағықта барытын бәрін білігін тағық Тугама аджам бутын, хая бутын уже бутын, хайда хол бурон орыры билебин дейбі күлдік. Каз бой берер, арытардыгар аджанар, тугары омайар хайын. Кыралан қапырстанлар боллаға жи? Барда көміз көне үшігай болбад, гарахаттарын бір өскәне әлді. Тану тоқ барының бұхары бұд. Атын же, қолыбыр үйнәйі көріңе әлбәқті, кемері ұғырсу олардар, кемері күгіннары, помидор олардар қоланар, онтан әйгі тоға чуылан же бұ жәжәнге тоқтау күті? Жәжәне әттен ұғырот үйін бір әлбәқ ұғыла қыл бұғытынан ұғырот тақпын, тәхәдзе бұрыстойдық үйінерін сағыла бұтын. Тәне әмі хөбілі Бағанам толынер. Бігі бұл көрәшілер бүт сұриялар. Күнді көрәшілер бігі ағыз фергүләлі бүт. Оның үйтіктақ болақытына бігі батсап немер бітігәрі сұрия тұрын. Түхі қылларынан әйгі интерьергер бұл простырғытын Марианнаға берек бет. Оның Марианна бұл үйталар арстуорын қайда оңырорын әсі төгіл сейлі кепседу дейлер. Білігін мен бұл профессионалі тұқы көхәрі өйін, аны өреті әйтжауын. Оны бұл пөлейіне бұтын күхін тігәйлері қастық бұд. Білігін пақа оқыларым тігәйі болай жалыр. Кесташкінің күнәйір хасырды таққанлар апылайды ұлар. Танылға қоқ әйтжен өскі әбәді. Отчығына атын себек кеттен атын хебек кеге қаян берелер, сотан берелер де бетір Пестига ты синка ты бедигар бар, просто на хамста там беда ханада. Вентиляция кому это на хайен хепераре, аби он апеляйды роддук. Та голар хепериллер бджа бджа та халлар вочаратна. Интересно и багае бичи, ага, он на же Марианна бути мукке клубниканы, джеженялар дорга, а же самый тугу табых ханаданы. Хеттон без брэн успеха это климат тиллер, климатын табар. Алыс ғарақаттарда бұхайынғы кәймің асөбінді. Күхін үшігей, күхін табық қағып. Толқы балажынаға күхін наға үрді әбеді бігені. Оны папалы бұл кондиционерттан осушитель дейін оған бұл әбеді. Оларыдан онына ең үшігей бол бұда, тұқ бұд. Температура бұд үспеді. Климатын тұтар хамын ғарақаттарда. Тонна растуар ағалығын. Бәді шөй бәді күйінер ұнын. Чона бу арстувара хоқ үйме поллади гидропоникаға. Хоқ үйме. Күйін қолабыр жәжен күйін бу сирттен, бұрттан ұларай поллағына бу гидропоникаға үйінер жәжен арстувартанлар боллаға. Ха, ұттан арстувартан ағылыған ұларына. Бұдан түргені күйінер, біле ағылыға харазы паступайды деп күрдік күнеға хелігер.
Марианна, онтон хеттон бис бригена бу климаттан тутулуктак дейтинге, онтон хоргота же туктан тутулуктак бити. Агалыгыттан, онны көрүттан карайыттан винайгын тактыктахын. Бир тугуда көрбөдөк харабадага барда эстер кайыр боллага ди. Маны ватан каһарман кихи халаһаттан көрүттөн инде кап тапталыттан. Бир сүрөң сылаһын, берекин ада боллага же кинлер кинлер. Күнай оглол кудды кафсетехин надо. Тахан бәвет онда риталлах фетеу кудды хасардай. Хачи, сеп Марианна эхиякка эхиге же керген китигер бизнеске эссе сайдыргар багарабыт. Эхил келер битигер эссе элбах жежен үйүнүн барта кытаран турдун деген багаханабытын этебит. Антан күндү көрөчүлөр манан биһиги бери бит үтүмүктенер. Бу асырда биһиги терген бери хаңал сулугун нүмүгүн эхилегиттен эфирге тагыстыбыт. Бериге өлөлөтлөр Александр Слепсов, Бонна София Наумова көрсөк кадири.